had like five a day and we haven't had one, so we're kind of due. Put that sticky slugger. Can you check inside the Yeah. All right, guys, you ready for the countdown? Wow! Wow! Give it up, then! Wow! Wow! Let's take it next. Wow! Can I tell it? Okay, shit! Wow! Oh, no! Wow. Yeah, let's go. Okay, är det kom timmar för nere? Jo. Och så slicknar det nu. Jävligt varmt. Det var gammal. Kom. Och så boom. Varför är det vi här då? Ja, naturligt. Ge vill after! Ge upp det, David. Good.